Arman Hussain lapen Simpi Begum atum aphan nangkiridun bang 11 Jorhat asor aphan padap the-ang prinpre le apor duty keton atum kenepdun pen puthot police arideng kahodai thu. Non alom kachethang plup phang kedong alam pen ajok longri arlo hur chodot anpinlo. Lasonsi Dolamara Police Station arlo seta ahok ahak phang kedong atum lobon pusi rat atum kachiroktok ajok pedap adap the-ang prinpre le apor anke kenepdun long abirta klanglo. Lahai ahok alam kepatini damji aphan Dolamara Police Station along an patebok damsi OC Kulendra Nath pen lamthe longlo. Inut Bogathar Ali, Arman Hussain asopo, Muslim Ali, Demaumukh Gaon, Sibsagar asor atumi inut achor kedotang Simpi Begum Titapor Jorhat asor aphan nangkadrap juisi japi juri edon ahem nangbohalo. Arloso ahem asor atum Dolamara si do pu birta chelongsi pedap adap phrang apor nangkachiridun ahutsi bang 11 atum aphan rat atum nepdun cheksi puthot nelitum aphan nangbirta pen nangkekadrap atum aphan lapen nangkiridun atum aphan anta thana along vanlaplo. Birta kelong ateng ke Arman Hussain abang inut Muziful Ali alongsi kam choklemdun. Lapen Muziful Ali apiso Simpi Begum pen aning kachedok ningkan kethom phli dolo pusi nangthandun. Bang 11 atum aphan rat atum areng hupasose pin pen nelitum aphan nangkahodai apot OC Kulendra Nath ahin pen kachoro pajirpon. চাৰিজনীয়া এটা দলক আপোনাৰ ডলামৰাৰ জাপিজুৰিৰ ওচৰত আমাৰ পাব্লিকে মানে আটক কৰি ৰাখিছে। সেই ভিত্তিত আমি গ'লোঁ। যোৱাৰ পিছত আমি গম পালোঁ তেওঁলোকৰ ৱাইফ, আপোনাৰ মফজিল আলী নামৰ মানুহজনৰ ৱাইফ ইয়াত মানে এজন ল'ৰাৰ লগত পলাই আহিছিলে। সেই ভিত্তিত আমি সেই চিম্পী বেগম আৰু লগত আৰমান হুছেইন নামৰ ল'ৰাটো আৰু ছোৱালীজনীক আমি উদ্ধাৰ কৰোঁ। তাৰপিছত আমি সেই তাৰ কাৰণে আমি সোধ পোছ কৰিবৰ কাৰণে লৈ আহিলোঁ আৰু লগতে আমি ভেৰিফিকেশ্যন কৰিলোঁ, তেওঁলোকক চালোঁ কোন সত্য কোন অসত্য, আৰু সেইখিনিয়ে আৰু বেলেগ একো নাই। তাৰপিছত এতিয়া আৰু তেওঁলোকক ভাল পোৱা পুৰি কিমান বছৰ হৈছে? তেওঁলোকৰ ভাল পোৱা বছৰ 3 বছৰমান চলি আছে। Arman Hussain aphan karjupon ahut nelimen ahokpet Bogathar Ali, Sibsagar asor nelitum ningkan kethom phli angbong ning chedok chehanglo. Laso pen ajoksi arloso abang nangkadrap jui nangpo pu amat nangkadrap jui puta nangchethandun. নামটো আৰমান হুছেইন, এনেকে বগাধৰ আলী বুলি কয়। ঘৰ ক'ত? মোৰ ঘৰ শিৱসাগৰত। ইয়াত দলমৰা কেতিয়া, কেইবাৰ অহা হৈছে? আমাৰ তাৰমানে ইয়াত ৰিলেশ্যন আছে, ৰিলেশ্যনত এনেকে আহি থকা হয়। আৰু এনেকে মই ছোৱালী এজনী লৈ আহিছিলোঁ, ছোৱালী এজনী লৈ মেলি ইয়াত কালি আহিছিলোঁহে। কালি ছোৱালী মানে কি ছোৱালী? আপুনি মানে কাৰোবাৰ ঘৈণীয়েকে পলাই আহিছে বুলি শুনিছোঁ আমি। নহয়, আপোনালোকে ঠিক আছে, কিন্তু 3 বছৰ ৰিলেশ্যনৰ মই ছোৱালীজনী আনিছোঁ। ছোৱালীজনী হেৰি, মোক ৰিকুৱেষ্ট কৰাৰ কাৰণে মই ছোৱালীজনী লৈ আহিবলগীয়া বাধ্যত পৰিলোঁ। Halapu Mufizul Ali aphan nangtum penan songbong kachebohong kedotong nangkekat ma pu karju ahut nelitum angbong thangta kachebohong ave lapen pinso abang ningkan kethom anbak nelongsi sai nangchoklemdun puta nangpachinidun. Arman Hussain inut YouTuber alangli vlogs Arman Official pusi chi-irpon. Lapen alangli penang an Assamese alun amukha cover dun. Album tame kacheselampon seta do. Pini lapuson alam ke keklang pen amethang aning chiduksi chiru charnaplo. ঘৈণীয়েকে পলাই আহিছে? পলাই আহিছিলে, হয়। এইটো, সেইজন যিটো ল'ৰাটো পলাই আহিছে, সি যে আপোনাৰ লগত কাম কৰে বুলি কৈছে? হয়, মোৰ লগতে ব্যৱসায় কৰি আছিলে মাজতে। কিমান বছৰৰ পৰা? মিনিমাম ধৰক 3 বছৰমানেই হৈছে মোৰ লগত ব্যৱসায় কৰি থকা তেখেত। মাজতে এতিয়া একো নাইকিয়া হৈ গ'ল, কেইদিনমান আছিলে আৰু মোৰ ঘৰতে। সেইটোৱে। এই আপোনাৰ হাজবেণ্ড ৱাইফ মাজত কিবা তৰ্কাতৰ্কি হৈছে? নাই, নাই। পলাবলগীয়া? নাই, নাই, নহয়, নহয়। একো নাছিলে। Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.